Laban. Sawa, ay sabor. Okay, sabor. Yeah, that's right. Yan ah. Alam mo sa mga, I don't know. Ano yan? Drama. Iba na wala sila, ano, just donate. Ano? Utang ba? Ano man, mahal man ang ano, kilo? Mahal man ang ano, wala lang. Meron na. 209. Mamaya. Ang lahi ko. Mataon mo nila, ay! Putang hayop, ang kantang hayop ka. Hindi pa sila hayop. Hindi ako naghanap ng hayop. Wa kaya? Arog kayang mga tanga. Ay, putang por. Baliktad. Putang hayop si Kaiser, pangkalawang hayop na yun. Hayop ka. Ganda mo ang hayop ka. Putang duling. Baliktad na hayop ka na. Pati ulit aso ba? Ha? Nakakahayop ka? Ano mo, kaya mo dapat, no? Hayop yan. Ikaw. G. G. Dai mag-late. Ano? Ganda yung kay na duwa. Pag B1, ika na ako sa B6. ng kawat sa mga tao. Ano, ano, Medusa, Medusa, yung Medusa mo. Paano kaya nga? Nahihiling niya ako. Open mo sa tray. Spaghetti. No. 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 Hindi. Hindi. Binigo, basta nigo ako. Nakalagay na nga eh. Ano? Paldo? Ano? Wala pa man ito. Oh. Wala pa man ito. Spaghetti. Uy, bunga. Ay, doon, Loy. Spaghetti, spaghetti. Ano, kanya ito. Yun. Hoy, yung 77 yung gusto yung pagsasunod. Di na, okay. Kay, spaghetti, pupupunta na ito, kay, napasa mo ito, kasi, ito, Ano ba gawin ko? Tigpali niya. Lord, sana matumba yung listahan. Gawin mo ko tatakag ko. Pati, ano, Ako, sa kombinasyon. Di malaw siya. Di pag-aral nila siya, eh, mga yaw, nakuha niya, nakuha niya. Balik niya, no? Ano kaya na inabasan ko na kaya na tao? Inudyan ako sa tao. Di ko aram kung this is my stuff. Ha? Di ko aram kung this is my stuff. Sabit kita yung mismo lago. Oh, gusto niyo ng best? Sige, ito pa yung next. Tingnan niyo na lang kung sino yung nakaabante. Kita naman kung sino yung nakadiamante. Hindi na, update na kita. Ha? Update. Imbis na dagdagan. Ako na lang lang yun. Body day. Ayun ka. Nandiyan ako sa imo. Kasi ang years na expanded. Sayang. Dulag yan, oh, dulag. Wallet? Full na naman. Gagamit niya ka ng wool pang-bandage. pang haloy ang cakewalk. Oh, gamit niya naman ang Ang kwarta. Ano? Ay, Madi. Pwede magpag-give ako 2 by 2? Ayun na. Oo, pero nag-i-scan ka, no? Ano, sa picture na mismo, tapos nagkakulaon. Ilan na lang? Iya, pwede naman ito. Ilan na lang? Mamaya ulit pa. Ako na, baby. 25. Apo. Balikan ko na lang, baby. Kami, pigigil ko ako, ha? Kuhaan ko na lang. Pwede lang ba compact? Pwede man, maski white. Yan, kuhaan ko na lang. Thank you. May tindahan na palan kamo? Ay, si mama mo, Gibe? Turog na. Ay. Balikan ko na lang. Sige. Okay, okay. Okay, tama, okay. Kumakapot to. Ano? Takot ka na. Iya. Ay, sorry. Lock, lock. Ano pa ba, di ba? Ano? Ayun, di. Siguro. Okay na, okay. Gomora. Ha? Ano? Pilipin ko doon, baka may magnakaw. Dali lang. Sayang. Aldo. Black, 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 black. Bibi, okay na, Be. Thank you, Bibi. Okay na. Ano to? Ano to? Ikaw malaba? Yan dyan. Ikaw malaba. Ikaw malaba. O, nakasampay o yaon? Nakasampay. Dyan. Sabado pa? Sabado pa? Sabado pa, mama. Kaya basurahan, mama, basurahan. Sa inyo, sir, luto. Huawei MatePad. Sa ano po yun? Short or long? Nagpasundo ka? Nagpasundo ka? Open sa 3, tapos 4. Tapos, ano ko? 4, 3. May maka-activity. Ako na di po. Joke lang. Tattoo ears! Tattoo ears! Tattoo dyan! Tattoo ears! Tattoo ears! Tattoo ears! Meron. Meron nga. Sabi niyo. Adok. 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 Adik. Adok. Adik sa'yo. Ikaw magbasa. Ang tatagong. Ang tatagong. Ito. Wow. Ano ito? Chili-chili. Ay. Ganyan. Sarang post. Ano ba gani? Pino ko na, paparakata. Switch, lamang. Ayan na. Depo, sa may lastos muna. No? Sa pool. Uy, vandalism. Baba mo dapat mo. Baba mo na to. Asphalt mo. Asphalt. Huwag na po, iputang aloy. Ay! Ayun, black ko na, ano. Tignan ko na tuyo. Tignan mo na tuyo. Tignan mo na tuyo. Uy, bisikletera! Ina. Lakon mo na. Labangan siya naman. Ano na ba? Ano pinaka Ano pinakamarot sa gabos? Ito ka man na ano. Uy! Iyo! Ano, pwede ba? Pwede ba ang mga lakoy? Pag nag-live ka na, kuha mo na, pag nagpagkawa mo na, ano na. Joy! Oh! Uy! Invisible, invisible. Uy, bakit? Uy. Sa taas, uy, bubuhay. Kaya, kaya lang. Ba, magtaas ka na. Baglag mo sa iya. Sinarado niya na. O, ito na, ito na. Ito na po, sinarado niya na. Hindi na. Sunod ka po, sa likod mo. Kaya nga, ito. Ito, isipin mo. Si Baboy, si Baboy, si Baboy. Pera, pera. Ikaw na yun. Oras na ba, lumabas? Wala, nakaano na siya. Iyon mo daw. Ano daw? Ano daw kay? Ano daw kay?